Iti DAMDAMAG CORDILLERA, nasurok 400 hectares di kababantayan iti Mountain Province na apektaran gapu kadagiti forest fire. Ken 306 trucks iti Cordillera na ipayan iti permit para iti toll-free access kadagiti expressways iti Luzon. Kanayunan a detalye iti report ni Anjel Kim Pengosro. Iti Mountain Province, manipod January aging April 14, 2026, nakailista ti probinsya iti nagduduma a forest fires, anang apektar iti nasurok 400 hectares ti forest land, pakairamanan ti National Greening Program plantations. Kasungbat, nang i-deploy ti senro sa bangan iti fire suppression teams, kan nang ipasdag iti fire breaks tapno makontain ti panagwaras ti uram. Nang ipatong palmet dagiti otoridad iti panagtingiting iti danyos tapno mailasin dagiti prioridad a lugar para iti dagos a rehabilitasyon. Mabalbalakadan met dagiti publiko ng agtalinaed an nasipot, i-report ti anyaman a pagilasinan ti asok ken uram, ken aktibo a makipasat kadagiti panagregget amang laped iti uram iti kabakiran. Kabayatan na, nagpinirma ti Provincial Local Government Unit ti Mountain Province ken ti ukpat a National Government Agencies iti Memorandum of Agreement para iti panangitandudo ti karbengan ken pagimbagan dagiti overseas Filipino workers ken ti pamilyada. Timuwa ket panagtinulong ti Department of Migrant Workers, Overseas Workers Welfare Administration, Department of Labor and Employment, Technical Education and Skills Development Authority ken dagiti munisipyo ti probinsya. Daytoy ket panagkaykaysa amang salaknib kadagiti migrant workers iti local level, apanggep na apapigsaen ti lokal a suporta para kadagiti OFW, babaen ti panangpabilag iti kabaelan, public information drives, ken full cycle reintegration. Kalpasan ti panangipaulog ni President Ferdinand Marcos Jr. iti toll-free access para kadagiti accredited trucks amang ibiyahe kadagiti agricultural products, agarop 306 trucks iti Cordillera, tinaipaayan iti permit para iti toll-free access. Makaurnong dagiti truckers iti 1,000 pesos aging ga iti 3,000 pesos a toll fees iti tunggal panagbiyahe amanipod iti trading post iti La Trinidad Benguet aging ga iti Metro Manila. Mangipaaypay ti Department of Labor and Employment iti tulong kadagiti konduktor ken driver, babaen ti tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged no displaced workers wenno tupad. Kabayatan na, temporaryo a suspendido ti amin a river activities iti Amburayan River sa Jekapangan Benguet, kalpasan ti na-report a panakatay dagiti ikan ken kapi. Dagiti panakatay dagiti ikan ket gapu iti maatap a panakasabidong ti karayan. Isu a may balbalakad kadagiti bisita wenno turista aliklikan dapay laeng agturong iti nasao a karayan tapno maliklikan ti anyaman nga insidente. Anjel Kim Pengosro para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.